ihum bokazana na thupen ke dam bom bike aphan truck ke patong Borpathar Police Station ke parlo NH39 atowar pi notun basti tinial yelong patumini 5 pho arni ihum bokazana nat pen ke dam bom bike pen ihum Dimapur pen ke wang bom atrak hangbong kachitong ajok bike ke vek abang phuatum arenga hu ke sonang Bike ke vek abang fu amen Sonjoy Kiling lapen kache thap abang fu amen lake Bimol Terang Bornirja langtu Kiling aronga sorpusi Jinipon Bangso alam Borpathar Police atum arjulong si Adim an palidun lo lapen arona tengpen cyclem ponsi bike ke vek atum aphan si kelang adim an ponlo Bangso ahur an ke thangnat ki thike jang abirta abelang pusi nilitum loti kimini sa apherang ke Lawrence lekthepen birta ribdun long Kaziranga Kindulang so picnic spot along isi mesen akisang hem avelang. Duarbaguri constituency arlu nongnam kache thangklong Kaziranga Kindulang so picnic spot along isi mesen akisang hem avelang. Bangso along rialong preexam along ripentami kijui kelang aphan wang ola pente bangso adim laki non-dead lapukali haku pentami kijui kelang along ribinong. Labangso along ri laki nongnam kache thangklong adim lo. Bonta kacing thur amo thangnat ta avedet ke manghume mi alam tangte lapuson aphansi poribarton pupoma
lason si kindu langso picnic spot pen chete bok het tuar krong thom kache tok along ihum akisang hem dulo bonta rak thang anpin lo lason si inut bidasing phangchu penangke thandun atingki labangso akisang hem mate waiting set laki ningkan krip ho anbak do poki kim tang aphi laso jok non ke henu etlo lapen bangso hem ki congress ai kachari ahutsi kim lo bonta non bjp a sarkar pen ke thang nata sai ke klem pon avelang lapen bangso hem se tami repairing ji aphan anta sai ke deng pon avelang pusi nilituma pherang ke thomson terang pen kahmri damahut birtana pachini don ante labangso wedding set ningkan kon bak dopo ene ke ningkan cap ningkan krep phone dulu la so hemedi kisang hemedi kalang la inde afi repairing la ben akim kim ji polam the klangklema Rangkle ha kongres sarkar kedam tang kongres sarkar si kim kang pen la non puta amane la so amane repairing la hai nang le pin la la son kim ave pinlang ke di ave pin la la ha kongres sarkar ki mang chara melo ke di la kim mang chon le ada la non la ke cari pon BJP sarkar tum lo la si nang repairing kru isonte chelang ni mi choji ko yalo la son se chuning ri lo nang li tum bang ke la nang li tum le ta ke tourist place lo ke di ha kalang lo ki jui da do ja to picnic spot lo ke di da kalang lo kajirong hang pi riasi puri lo ke di kalang lo nang li men che thani ki ma Nilimen ke bidasing thangchu ko ada komen ing tiarong kumen intierong me ka lo ke di kalang lo to choroi long che nang li fa Nongkrong English LP School alongta than bang arani mate Teachers Day alir alon pen kata London. Chiti ni phai phor ni nijang Karbi Anglong Nongkrong English LP School alongta mesen pen than bang arani mate Teachers Day katalon pedupon. Labangso katalon pon along KSA Inglong pho Hamren Head Branch atum penta Cherabdunsi than bang arani mate Education Awareness asai tame pedupon.
Bangso than bang arani lapen education awareness amayalong Nongkrong School Managing Committee lapen KSA Hamren Head Branch Penchepatir Piponsi Kacharli Anatu Ahok Pet Aking Kam Kacha Jordan Thekji Aphan Nongkrong LP School along Charlie Osomar lapen apia po mati parents atumpen chethan chemo pedopon Lapen anparta lu than bang renesor terang aphan than bang arani aparman students pen karchu ajamek pedopon Bangso along Nongkrong SMC President Secretary lapen KSA Hamren Head Branch pen Mai Timothy Rongpi Secretary Sona Singh Terang Finance Secretary Rang Siming Hi Jirja Rongpi lapen Hamren Regional Committee pen Vice President Kiridhon Phangchu atum Chetongdon News Report Lotikimi News Karbi Anglong Nilihin pen kamatha nasoro enrollment unan pakam nang po lapen ke nili non mat invet ke than pen ajo ka siksa kwa no nedu mithanga burden pen ke chenglok official lahi ahut pen lason invet adim pulunte ili tum ka do tum ta chini ke than bang phutum bang phitung ke athe abhaga tumke pin arni pen ke men ini emergency program nangali lason do kokta dudu SSA ahin pen puno ba pini departmental ahin pen puno pini lason kisik dudu lason pen azok ahut pen ke regular adim tas arisini ni lason ke mamnang ahut men sudden that lasona nang do kok kiti dudu lason pen kachisik long mate kachipala long mate bahini adim pulurang te inugde head teacher bangle hapu ini training program long dunang ko ba pini awareness program ba aga prek pini training program puno lahi ki bia hut bisame jong si assistant teacher du buludang te ladak regular kaita class ki dui phandange da aka siksa mate problems bang wang velu mate mantu ne bangge assistant bangle kupini officially kali amethang burden pini pustame inume nut ke dak regularities kaita school bang du hegraiji lasi lason nelihin pen ke kasuning ridam ke lahelo lasi bahini atisar ke longji phan lasi rong kado abi student guardians plus SMC members kado we tu phastame laso enrollment increasing of enrollment phan bang apang putin ta na boi dunji na siram na chitu dunji phasi neli hin pen dak nongkrong arap apang putin phan neli hin pen kachuning ri but big na pen ke neli ning chethelo na sirap dun popusi apang putin than ta neli ning chethelo Bilotar ya song pen teachers day arni tipotila that nongkrong English school long education awareness ni tumanang dengan ko Karbilo Charlie song hamrena ropi pen ladak Nongkrong LP School long pini labangso Teachers Day ajai meglong same tunggu pace ropon labangso jesemet ke education awareness ate labangso school same kidamtang iru ya prang nil tumnang humri lo ye ladak bang ke arong bang to don phai bang do same ladak student bang jum hek la son pulote ke bang ilangar ni school bang daging hap check po sarkar pen la so phan matha sinil tum ladak student ka pe ong ye phan lapen ge ladak rong arat stame education putak kachini je phan labangso awareness jese men ni tum kamat hapon mansi pin ladak labangso teachers day ajai meglong stame education ajai mek stame ni tum ladak kapachero pon alam theke lahelo